Awe hopi trempan nan a cuminsa basha e ultimo fase prome cu nos a cuminsa subi e murayanan. Y si, e ta un satisfaccion hopi grandi, nos tin ya hopi tempo bezig cu nele y pa wak cu awo si bo ta cuminsa wak e edificio, mi ta kere e ta un milestone pa nos y pa nos ta bayendo hopi bon den schedule, cu nos ta hopi contento cu esey. E trabounan ta bayendo hopi bon, mi tin cu bisa e comunicacion entre e diferente partnersnan ta hopi bon, sublime. Nos ta meet tur siman aki na un ora pa siman. Camina ta wak tur e detayesnan con ta bayendo di parti Bohama, di parti e compania di arquitecto, nos tin hopi bon comunicacion. Y si, nos ta riba schedule te ainda y esey ta intencion tambe pa tur siman nos sinta y wak cu nos por mantene esaki tambe. Nos ta bezig akinan cu Paradera, esey ta bay openbare aanbesteding caba y Savaneta tambe akinan e stuknan tur ta na DOW. Dus esey ta e dos cu lo sigui despues pa Santa Cruz cu San Nicolas. Como habitante di Noord, esaki pa mi sowieso los di trabou e ta algo hopi great. Mi ta pasa aki tur mainta y mi ta let op con e cos ta bayendo y atrobe extra special pasobra e ta di mi bario tambe.